A dyma chi Gwyn Williams, neu Gwyn Doctor i rai ohonych chi o oedran arbennig, a sgwn i faint o street creds ag an y cerddor, pe bai fans yn gwybod i fod wedi treulio cyfnod yn gweithio yn Woolies. Dwi'm yn cofio'n union sy'n ges i'r job yn Woolies. Dwi'm yn cofio hysbyseb yn y papur na ffurflen gais na hyd yn oed cyfweliad, ond dwi yn cofio mi gael 2 flynedd hynod o ddifyr yna ar ganol y 70au fel Saturday Stockroom Boy. Mae'n ddigon posib mae rhywun o dideithaf i fod yna job yn mynd yna, oherwydd yn sicr yn Woolworths Bangor, roedd yna draddodiad teuluol o weithio yna. Roedd gen i gneithar a chyfyrdres yn gweithio yna'r un amser a fi, mae mam yng ngneithar di gweithio yna o'i blaen hi, ac o fewn yng nghof i roedd yna 2 set o frodyr ac 1 brawd a chwaer yn gweithio yna hefyd, a mwyn i dyna un rheswm am awyrgylch hapus y lle. Rwan, yng ngwaith i fel stockroom boy, oedd dod â nwyddo lawr o'r storfa, i lawr a gosod nhw ar y silffoedd yn dwt ac yn sicr cyn bod y cyflenwad yn rhedeg allan. Pan roeddwn i'n gweithio yna, roedd Woolworths yn gwerthu bwyd tin a llysiau ffres. Dyna pam dwi'n fanatical am stock rotation ac yn gallu arogli tatws yn dechrau pydru o ganllath hyd heddiw. Yn ystod dydd, roeddwn i'n gyfrifol am glirio unrhyw sbwriel neu llanast oedd unrhyw le yn y siop. Ac yna ar ddiwedd y dydd gwaith fi ac Alan Koch, y Saturday Stockroom Boy arall, oedd sgipo a polisio'r llawr i gyd. Ac i rei ohonach chi sydd neu oedd yn nabod FW Woolworths Bangor, mae hynna'n lot o lawr. Un tric mwyn gorffen yn gynt, o trio dechrau sgipo'n gynnar ar ddiwedd pnawn, gan obeithio A, na fydda neb yn ei gormod o lanas rhwng hynny a chai o drysa, a B, fod un o'r rheolwyr yn deud y drefn, achos bod ni'n mynd dan draed y cwsmeriaid. Dyna chi un cliw efallai pam fod y siop wedi methu. Y rheolwyr erbyn hyn ddim yn poeni digon am y cwsmeriaid. Roedd sgipo'r llawr yn waith calad a budur, ond mae gen i atgofion hapus iawn am Alan Koch a fi yn gweithio fel lladd nadroedd, mynd i'r toilet ar ôl gorffan, allan o'n dillad gwaith, deodorant iddi ar un o'r silffoedd yn y stockrwm dros pob man o bwys, par o jeans glân, ac allan i ddal bus i weld Edward Haich yn chwarae'n rwla. Roedd y rheolwyr yn gweithio oriau anhygol o hir. Roedden nhw yna cyn i ni gychwyn ac yna ar ôl i ni orffan. A dwi'n cofio un oedd efo MGB GT gwyn, ac roedd o'n parcio tu allan i'r drws ffrynt. Wedyn toc cyn naw, pan yna waharddiad ar barcio'r stryd fawr Bangor, roedd o'n taflud y goriadau draws y siop ata i. Gwyn, take my car round the back. Yr wythnos gynta, eisiau'r car yn syth round y cefn. Ond o'r ail wythnos ymlaen, hei, roedden nhw'n 17, beth well na crwsio round Bangor mewn MGB GT, ffenestri lawr, radio on yn uchal, digon slo i bawb weld, ond just digon cyflym i fod nôl cyn i'r rheolwr sylweddoli fod job 2 funud wedi cymryd 25 awr. Ond y rhan gorau oedd gwyliau dolyg. Pryd hynny ar ôl llenwi'r silffoedd peth cynta'n bora, roeddwn i'n cael newid i fy siwt a gweithio ar y counter musical and electricals. Hogan oedd yn gweithio tu ôl i'r counter yn gwerthu records, ond roeddwn i'n cael dewis y cyneuod oedd yn cael ei chwarae. Hefyd, roeddwn i'n helpu cwsmeriad oedd eisiau prynu chwaraedd recordia neu radios Fidelity, sef own brand Woolworth. Hyn i gyd heb funud o hyfforddiant. Wedyn, bob un ai hyn, roeddwn i'n cael cerdded ar y gwmpas y siop fel rhyw giw store detective. Nes i rioed ddal neb, fawr o ryfedd, bydde unrhyw leidr y werth wedi gweld y llipryn tal tenna sbotio gyda siwt o ddim cweit yn ffitio yn dod o ben arall stryd fawr Bangor. Ond wedyn noswyl Nadolig, want a dyna chi hwyl. Roedd y genod ifanc, merched Isadwn a'r merched llawn amser, yn treulio ei hamser cinio yn y Liverpool Arms, gan ddychwelyd i'r siop dipyn yn worse for wear. Roedd amball un mor ddrwg fel bod Alan Koch a mina yn gofod cario nhw i fyny grisia a'i gosod nhw allan mewn rhes ar y llawr yn y canteen fel rhyw field hospital. Fedrwch chi ddychmygu hynna'n digwydd heddiw, efo rheola alcohol a chyffuriau eraill yn y gweithre, ac wedyn 2 lafnyn yn manhandlo'r genod ifanc ma'r hyd y lle, go bryn. Wedyn yn y dyddiau hynny, roedd y tafarna'n cau am 3, a na i byth anghofio, roeddwn i'n gweithio ar y counter dadas ar ôl i Koch a fi fynd ar ferch oedd i fod yna i fyny'r grisia. Y dynion yn dod mewn o'r dafan wedi gwario'u pres i gyd ar ddiod, ac yn prynu pick and mix fel presandolig i'w grocedd. O, i fod yn bry ar y wal yn y tŷ yna. Roedd gweld y staff mewn siop oedd yn cau yn ddiweddar yn gwneud y conga ac yn deud bod nhw'n mynd syth i'r pub wedyn, yn dod â llawer atgofion yn ôl. Ia, roedd gweithio'n Woolies yn hwyl, yn addysg, ac mae'n debyg yn ôl dadl ia.
Roedd y pres ddim yn ddrwg chwaith. Na, god dybiwn ni. A chi bron iawn yn medru gweld Gwyn yn ei sgwario yn yr MGB o gwmpas strydoedd Bangor, tydach. A siawns gen i oedd y cyflog gystal bod gen Gwyn MGB hunan erbyn diwedd y flwyddyn. Gwyn Williams, Gwyn Doctor yn cofio'r dyddiau da yn gweithio yn Woolworths Bangor.